Hi, happy Sunday. How are you? I'm going to church. Kaya siyempre pa rin ma-render kita ka-time natin kay Lord. How are you? Kamusta ikaw? It's been a long time na wala ko vlog. But then, the most important thing is, okay kita. Itawan kita ka mahal ka Diyos kabago nga kabuhi para magpangon. Itawan kita ka mahal nga Diyos kabago nga tsansa. Para atubangan ang kabuhi nga buta ti paglaong. Then ikaw, kabayan mo man, padayon mo nga handom man, ang kanami ka kabuhi. Ang kataway ka kabuhi. Likawan ang mag-isip ka mga lain-lain. Makagaba, kag makatandag imong mental health. Padayon nga tubanga imong kagulingan sa tanan nga aspeto. Pagkakatabo sa imong nga kabuhi. Ay man sa orihi, pagsasigon sa orihi, tanan nga bagay nga ginpinang dadlayan mo. Ang imo kung padayon mo nga dampigan, tarigan, paghalungan ang imo nga kaugalingan. Sa matagad-law-adlaw nga ginbugay ka Diyos. Katubangan natin nga may positibo ang perspektibo, positibo nga handom nga nakabase sa anang maaramon at masarigan nga plano. Padayon kita, God love, Sir Ronnie. Bless you.